Autant le dire, il s'est vidé de son encrier mon stylo à mon insu. Sans aucune gêne, oralement je l'ai dit, ce n'est pas ce que j'ai voulu. Sur un tapis rouge se déroulent tes honneurs sans attendre un fait. Je slame tes louanges, tes chéris et apprécie ton être à jamais en vrai. Mère, comme toute congénitale, j'ai souvent senti tes larmes. Tu t'investis en riant, corps et âme, en gardant vive ta flamme. Cette confidence qui t'est destinée à la taille d'une encyclopédie vit là tes yeux. À vive main, je cherche des lettres pour former des vers et faire vivre ta race. Car tu m'as donné la vie dans un quartier démuni, autrement appelé banlieue. Comme un esclave habitué aux invasions, libre ou condamné, je suis tes traces. En traversant des terres arides et des terres fertiles pour pouvoir te slammer, je te porte dans mon être, hisse ton drapeau, ensuite te balle le rideau. Aussi, en plus d'être indexé, j'ai très souvent milité en état de sobriété. Face à tes douleurs, de jour comme de nuit, je t'ai été un fardeau sur le dos. J'écris naturellement, ça me libère. Envahi ensuite par le désir de te dire, inlassablement ça manque les voyelles et les consonnes, surtout pour t'écrire. Je veux t'appeler, mais jamais par ton prénom, à défaut de lettres pour te renommer. Involontairement mes vers se trompent de place, ça vide donc mon encrier. Alors, pour toujours, j'ai emprunté deux syllabes à la langue de Molière. Maman, demeure fière, la tête haute et mes efforts te guideront vers l'humilité. Je t'aime n'a jamais suffi, tu m'as sorti de plein fouet de plusieurs galères. Au fond de toi, vit et grandit le secret perpétuel de toute l'humanité. Tout me manque à présent, sauf les vocables pour te dire combien de moi j'ai honte. Je remercie papa d'avoir voté sur toi. De toi est né Amar, moi, c'est tout, tout, Bintou et Oussou. Regarde, on est tous dehors, les bras valides. Tes fils et filles, juste pour te voir sourire. Il n'y a plus que par ma voix et par mes doigts que je ferai de toi le seul toi du monde. Range bien tes larmes au fond de ton être. Un jour, tu en auras besoin pour m'applaudir. De ton passé, tu as construit mon présent et tu construiras mon futur, je le sens. Avance sans tes larmes sur ce tapis, car ma plume t'écrit avec envie et par plaisir. Tu as été là pour ma vie, sous les intempéries, sans une honte au regard des gens. En étant que ton gosse, je chercherai mon paradis sous tes pieds pour en finir. Par amour de l'être, je place un salam à toutes les dames. Assalamu alaikum à toutes celles qui ont un cœur de femme. Comme tel temps partiesse, mais resté vain pour éviter qu'elle souffre. Ça remonte à quelques années qu'elle endure la force des gouffres. Alors sur ce, j'étale un tapis rouge pour celle qui est ma reine. La plus belle des âmes, je suis tes larmes, tes pleurs recouvrent ta haine. Maman, j'aurais aimé te dire combien je t'aime, car de ton cœur tu m'as aimé. Voilà que je me suis incliné pour te le faire savoir une fois. La nuit est tombée. Ce noir immense qui nous sépare est si amer. Même de là, je sens ta présence. Dans les vents, j'écoute tous tes chants d'amour malgré cette distance. Accompagné de ta bénédiction, ma vie devient encore et toujours belle. Tu me manques, c'est vrai. Sois fier de recevoir un bonjour de mes jumelles. Je rêve même en couleur. Comme mon frère, on rêve tous d'être comme toi. Car aux yeux de chaque enfant, le deuxième nom de maman, c'est Dieu. Enfin, tout en étant vivant, du fond du cœur, je désire te couvrir de joie. Très vite, tu as pu compenser le vide qu'a laissé père qui était pieux. Synonyme d'une mère, à la fois père, tu as en ta charge cinq teignes gosses. Merci père pour ton choix sur maman qui, malgré ma conduite irascible, elle a perpétré dans tous les besoins pour tout m'offrir et gérer mes bosses. Toujours et encore, maman Martine, tu supportes mes caprices. Désolé, je suis un fils impossible. Ce tapis s'étale à tes pieds, aux pieds de toutes les mères, y compris celles dont les corps reposent sous terre. Samaya Yuyu.